Chobai chokai chok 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 che kali kalang lasi paman kangnek ani, kangnek ani. Puthot ilitum kachetong thulong apot neli ahin pen nanglitum aphan suri suri ning kangsam akardom pajirlong. Lasi pini ilitum kachethan pon nangji alam lalo kangnek han milong ke. Ilitum Karbi ta isi khei kangthim. Laso angbong pen Teron asor ta kur kangthim. Teron asor nokhum throk do. Labangso alam jir kethan ponji lake ilitum akorte Sar Rupon Sing Teron ahin pensi than ponjipo. Lasi Teron asor nokhum throk kopi pen kosonsi nangkeplang ma, laso alam jir alangli vaidak pen than ponpo. Lasi Teron asor do-an sitame alangliphan chokchedet redet pusitame kadia ponji aphansi neli ahin pen alangliphan dia hangpilo. Lapen bangphutin kethan alam le kaprek, lasi alangli ta puthot labangso alam kapaklang ponji aphan si alangli neliphan neli channel along nanglolo, lasi neli alangli alam kapathanji aphansi neli Sar Rupon Sing Teron aphan tame neli ahin pen apor piklo. To, arju-ik ponsi. Ilitum Teron nokhum throk do. Teron nokhum throk korte aklimso Bongmarli lapen kedamtang ove nepunu nepesar atum aphan nokhum throk aphan tame neli kechengsi neli ahin pen kardom parjilo, kardom. Lapen neli men Rupon Sing Teron, neli hem Dongmipi Sena arong. Ilitum Teron akur atum nokhum throk do seta kachechinine se ong. Te neli ahin pen penang an aphusar atum aphan arju horlo, lasi long ta longlo, si alanglitum kethan ateng pen ilitum Teron akur atum nokhum throk atum ta kachechini si keme. Lasi neli ahin pen un-an kethanji aphan bor-ipo. Kechok kechokche ke itum chepakeng seroi na. Lasi ilitum Teron nokhum throk lapu helo. Kechengsi Milik, Kongkat, Langni. Milik angbong ta Milik hempi hemso do, lahelo Teron Milik hempi lo, Teron Miji hemso lo. Kongkat ta lason thakthak lo, Teron Kongkat atum ta Teron Dengja Kethe hempi lo, Teron Dengja So hemso lo. Lapen Langni atum ta son thakthak lo, Teron Rongchetcho hempi lo, Teron Rongchetcho So hemso lo. Lasi ilitum Karbi kurpho angbong ilitum ta Teron atum ta isi akur penak, lasi ilitum ta nokhum throk do. La nokhum throk ke ilitum ta anuttin abongmar, anuttin apunu pesar atum ta kachechini si akeme. Lasi kechok kechokche ilitum angbong chepakeng seroiji aphan neli kadokave abongmar atum aphan pen ke nepunu nepesar atum aphan ta neli choningrisi kejutsi neli ahin pen kardom nangchipisi neli lamthe ingtonkoklo. Kardom. Chorolo Sar Rupon Sing Teron aphan ta, alangli Karbi kurpho angbong pen Teron asor ta kur kangthim pu pen alangli kamatha dam, alangli kachini kethek dam longtang an alam, labangso alam kethan pon apot choro parlo. Lasi lason thakthak komatne abangphu jongsi neli channel along nangloji pulote la neli number lang-iknon. Laso number along le nanglitum mo nanglo-iknon. Ilitum kangnek ahanmi along pusitame ladak lun barim, tomo kapatar, tomo kethan, lun kelun, lapen kaprek kaprek Karbi aphurkimo kethan pon nangji. Do-an seta ilitum than pon nangpo. Kangnek ahanmi pu amat kangnek alam lok lale ilitum kachethan nangji kali. Lasi Karbi atum kopi pen kosonsi phurkimo nangkeplang ma, konat pensi koson keman ma, lahai ilitum kachethan ponji aphansi neli bangso channel ingpu ponlo. Lasi nanglitum jongsi bangso channel along kaprek kaprek alam alun atomo atomi kethan ponji ning hang pulote la neli number along nanglo-iknon, lahelo neli number lo. Lasi pini ke kadokave aphan ta arni keme, adap keme, dome thakme, kurvangthu, kardom. Chobai chokai chok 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 che kali kalang lasi paman kangnek ani, kangnek.